tula mai faleata whawau lau. O le manino ale folsanga ale sui o faleata wha e winga il tulafono. O leo ke makua malama le leiwa uma na pasi tulafono. A lau fautuanga le avaku le malo e toe sila i le onga o tulafono. O le mtau puna e le se bela ko kuku mai fua makike mai fua lau nga faleaka. O le nganga faleata toe va ai le malo il tulafono. Toe va ai le tulafono. O le tasi mtau pu e fia fautua ina il tato malo. O le tulafono a le au te pisa so atua ia le se tulafono o whainga palota. Whaftai wale o ongi kangi ale ku ale hisa pipi le lua suru lenga folfola kai o le kuangai. A wa anga whape laka ngu mela. Ia o mea ngā fo o i ka kou e wafkai ngā le walu kangi ia wa o le whamasinong. Ia lea wa ke le fo o isi mta upu ia leo maka waku. Wa koe whaui i kua. A la ulawa ia whautuanga i le mamalu o le neimawata. O aia se fasini whaapo o aia sesi au kākou. E le aisanga kupe ngā whaalu i le whenga pālokangi. E se a Samoa ia ngai ngu uma o Pasifika malalalangi i le kaimia whenga pāloka. I le auto waa mai o kangaka pāloka i mana onga ma mea e manga o ai i le kaimia o pāloka. A o lae e ke a mea i le kupe. E le karwhengai ma le kulafongo. Me la lea. Sau kamwhaiak foi le pai inga karuai. Ia e whai foi noa ko se minga e sau ngō mai le kamai kai foi sa mea pan mia karuai. E le whekauin ngā kulafongo. Ia a o laua ia whautuanga. E le lei ona allocate se vai ngā tupe. E whai ei whaalau iloa le sui ia Rau pionga whangwhitalai. Amalu watu sui o faleata o lo tūlai mai whau la vea. Sao no mai le sui o lo tofanga? O le mata upu e fia wha malam lama. O te leo mau o le leipol sa o le sao le sao noanga ale sui. O lo whapea mai na o whapea atu. E le o sao le tūlafono lai e. E manite tino le whaalongo e sau noa se sui usifono a mea taatia tūlafono. O le ala le sao le mele sao no o se me fia whasao po se me fia whamalama. Matalanga ia na sau noa iai. E au al whaonga ina tūlafono na wa mai ana pasia. O le ala sao le mele te fina ngalo o se me fia wai e lua me tūla i el sui o se me fia whasao po se me te fia whamalama. Ia o le me fia whasao. Le sau noanga le sui o whaleata whala o fionga. Se tuatu la vano le sui o whaleata tō. E o ue pole tele ranga o lai kalai ni mokua o ni ku malo. Ia, ya leo whaalua o ngā pei sa i mai le mako ku kangi. A sa maka o whaafo e male uso vanga le. O le a se mea o whau i la vea i sui o se mea fia whasao po. O le mea fia whasao. Sao no. Lau fiong. Se tūlai mai le sui o whaleata tasi. La se mea fina o se mea fia whasao pe fia whamamalama le sui o sao no. Lau fiong al whangwhitalai. O le mea fia whasao. Langa o len sao no mai le ngoa matua. Ai longa i ese tasi o le bauta ne le vese tupu. O leo te mori ma watu. E lima sua ngā tupe na o atu e te e uma le whainga palota. Na nua toa le sua ngā tupe o lai whai le mātou whono i le tesa. Nā la no le vese tupu. Te le ave whaatasi tupe le mātou tu malo. Ana le uma al palota. Wala no whai atu le Tala. Langa o leo te manu langa sa ufa masino, sa ufa i whiau. O me leila o whatul me whiwha sa. E leisa tupe no whao ngā ina la palota. Wan whaurano. Eo te whamalulua te fo i whina ngalo o sui fono o le tātou maota. Se koa mai pēr le kai. E le whapea ua whaiaku se whamtalanga o ngā whaasingo kongu le iake oe. Le manino ala o whamtalanga. Ia a whaia e leisa o kupe ngā whaalu pāloka. Ia masalo ngā oe ala ka ngā kai leisa e kupe ngā alu pāloka. Au ka ngā ka umanga i ngofo aku e maukingoa ngā iei kupe ngā whaalu pāloka ui o lea. Ia, o ke lopo ima le sui foi o le pāloka. Se le o ngā ngā solo. E so i e sa ngā solo i sui.
kalango oe Leo- ya ke oe le ua mauatu lau fionga le taitai ia Now, if you're going to get the light, then maybe if ia sai tula i mai le fionga le taitai tight, we'll never know.